diafragma para superficie y la campana para zonas profundas. Por ejemplo, ese allá no tiene la campana, pero sí le sirve para tomar los focos ajustadores, ya que se van a estar en la superficie. Ahora, existen 4 focos ajustadores. Tenemos, ¿cuáles son? El aórtico, pulmonar, espidio y mitral. ¿Dónde está el aórtico? el segundo espacio intercostal derecho. Intercostal. No es el Ya, cuarto. ese es uno de los. Ahora, entonces, vamos de la teoría a la práctica. Segundo espacio intercostal. ¿Y dónde ubican ustedes anatómicamente el segundo espacio intercostal? Debajo de la clavícula. ¿Debajo de la? El segundo. El segundo. Claro, pues. Debajo de la clavícula. La clavícula Debajo de la clavícula. se inserta aquí. Está el primero. La primera costilla aquí. Este es el espacio intercostal. Este es el primer espacio Espacio intercostal. intercostal. Este vendría a ser, ¿qué cosa? El ángulo de que anatómicamente se inserta aquí a los lados que se articula el ángulo de Luis. A los lados. Los cartílagos. La segunda costilla. La segunda costilla. Entonces, anatómicamente identifiquemos el ángulo del bis en todo. A los lados, esa es su segunda costilla. Por debajo de la segunda costilla está el segundo espacio intercostal. Este de aquí vendría a ser el segundo espacio intercostal. Entonces tenemos 2 líneas para externar. Una línea para externar derecha y una línea para externar izquierda. Entonces el foco aórtico, como ya lo dijeron, está en el segundo espacio intercostal derecho, Línea con la línea media clavícula. para externar. Para estar. ¿Quién va a ser el voluntario? Un hombre. Vamos, Jonathan, estás ahí, vení. ¿Cómo se fue? Entonces, hay que identificar el ángulo del Luis. Una vez que identifiquemos el ángulo del Luis, lo más prominente del esternón, nos vamos al lado. ¿Qué costilla está al lado? La segunda. Bajamos. Segundo ¿qué tenemos? espacio. El segundo espacio intercostal. Foco ahora. Por favor, cuando tengan ese copio doble, revisen. En las prácticas de semiología, cuando les toca ver semiología y vienen a ver cardio, es muy común que les hagan esto. Y el doctor les comienza a preguntar, a ver, aquí está el foco, ¿escucha? Sí, doctor, se escucha. ¿Escucha? Sí, se escucha. Después el doctor te dice, ¿cómo vas a escuchar si está cerrado la cámara? Está abierto. Está acá. Escuchas acá. Entonces, ángulo de Luis, segunda costilla, segundo espacio intercostal. Ubicamos el segundo foco aórtico, es el menos intenso de todos. El más intenso es el mitral. Está en el lápiz de corazón, va a ser identificado en el lápiz de corazón y va a ser el más intenso que el que está acá. Entonces, ¿logras escuchar? Muy bajito. Los que tienen esteto, por favor, ubiquen su ángulo de Luis, pongan su esteto por debajo de la segunda costilla en el segundo espacio en el lado derecho. Estás muerto ya. ¿Puedo escuchar? Escucha. Cuando se vaya a poner el esteto, se pone cada la bolilla. Bueno.
Otra vez, por favor. Diafragma para superficie, pulso, corazón, bueno, también puedes, bases pulmonares. En cambio, la campana, la más chiquita, es para vísceras, cuerpo pulmonar. Ahí no me acuerdo cómo se llama la zona de aquí. No, no sé si es supraclavicular, pero tiene un nombre. A la inspección semiológica tiene un nombre. Un facultatorio de... La próxima clase se los traigo. ¿Es para responde? Foco pulmonar. Sí, ¿para qué corresponde? Apertura y cierre de válvulas semigrales. Dos válvulas. Aórtico, una. Pulmonar, dos. Lo van a encontrar de mayor intensidad en relación al foco aórtico y lo van a encontrar en la línea parasternal izquierda, segundo espacio intercostal. Van a ser homólogos. Y eso de ahí es relación, en algún momento que tengo que ver EKG. ¿Ya vieron EKG? O sea, la teoría. Ya, entonces van a ver que este es B1, el foco aórtico es B1 y el foco pulmonar es B2. Ya. Asimismo, identifican ángulo de Luis, segunda costilla, por debajo de la segunda costilla está el segundo espacio intercostal. Entonces, ahí ya ubican. Exactamente, si haces la comparativa y eso es lo que tienes que hacer cuando hagas el examen semiológico. Tú escuchas aquí, escuchas acá, tienes que llevar un orden: aórtico, pulmonar, tricuspidio, mitral. Entonces tienes que ir de menor a mayor intensidad. Si tú ves que hay un foco de mayor intensidad, que el mitral, ya hay una anomalía cardíaca. ¿Sí? Un ejemplo, y otra cosa que pasa rara vez, si pasaba aquí, es cuando tú encuentras el foco aórtico, te vas a buscar el foco pulmonar. Entonces tú ves que el pulmonar es más tenue que el aórtico. Entonces tú coges y vas a buscar el tricuspidio, te va a sonar menos tenue, un poquito más tenue, y vas a buscar el foco mitral y no vas a encontrar el foco mitral. ¿Qué ocurre? Puede ser hipertrofia. Dextrocardia, corazón inverso y tus inversos. Eso puede ser. Cuando tú encuentras la alteración de intensidad, encuentras el foco tricuspidio normal, porque no está ubicado en toda esta zona. Cuando tú vas a buscar el foco mitral y no lo encuentras, tienes que buscar en el otro lado. localizarlo bien. Dirigir de la línea media axilar para ubicar si está el corazón ubicado ahí. Y si te cambias, que es por lo general, te encuentras al otro lado. Cuando hay trocar. ¿Quién hace la comparativa? El otro foco es el tricuspidio. ¿Quién es zurdo aquí? ¿Zurdo? Zurdo. Está bien. Él es zurdo. De afuera. Ya. En la línea parasternal, ya, en el quinto espacio intercostal, ustedes van a encontrar el foco Tricúspide. que corresponde a la válvula. Tricúspide. No hay más. Ahora, el sonido en intensidad, ya les dije, es el mismo que lo que estudiamos, primero, segundo, tercero y cuarto. Y una vez para hacer la comparativa, en la línea medio clavicular. A la mitad de la clavícula, en la línea medio clavicular, por decirlo
en la tetilla, un poquito más. Vamos a encontrar por debajo del quinto espacio intercostal, que no va a estar al mismo nivel porque está en la línea parasternal, sino que va a estar un poquito más abajo. Claro, no así. Entonces, aquí vamos a encontrar el Mitral. mitral, que es por ¿No es algo mitral? la válvula La mitral. mitral, claro. ¿Y por qué se llama mitral? Que tiene dos. Exactamente. Bueno, en realidad sería valva y dos válvulas. De igual manera, ya cuando hagan la... Ahorita lo están repitiendo, pero ya cuando tengan la práctica, ustedes identifican rápidamente el ángulo de Luis, segunda costilla, segundo espacio. Segundo espacio, entonces, tercer espacio, cuarto espacio, quinto espacio. Se queda la quinta costilla, aquí está el quinto espacio. Y las mujeres es Entonces, más es complicado. prácticamente al lado de la apéndice sifoides. Como siempre complicamos todo. El mitral va a estar y va a ser identificativo por el ápice del corazón. ¿Ya? ¿Ya? ¿Quién me escucha? Tú primero, siempre vas tú primero. Siempre vas el primero a escuchar. No puedo grabar. Sí, ni vio. Ya está haciendo a la línea de medio fluido. Dense cuenta que no estén encima de la costilla. Si ustedes están encima de la quinta costilla, no van a, o van a ir a un sonido Bajito. más tenue. Más que menos. Muy bueno. Esta aquí se la escucha bien. ¿Quién? Ah, No quería amargar. Oye, pero ¿quieres vacaciones? Tú la escuchas a menor intensidad. Es que cuando estás encima de costilla, se escucha bien. Y obvio que no pasa. Oye, pasa como una semana que todos los días, Ya. Recuerden lo que les dije, cuando estén encima de costilla, ¿Quién va? atienden, así que tienen que buscar que no estén encima de costilla. O sea, en el hombre como que está debajo de lo que es el pezón. Pero en cambio en lo que es la mujer que tiene bastante sed, tienes que levantar, ¿no? ¿cómo está el otro? Que la hagan encima del seno, no escuchan. No, pues es pura grasa. ¿Y qué te echan ahí? Para ti todo, conteste. Chanca y tortero. Ok. Tinchan. Ah.